Hi, is mise Ciara Ní É ó Bhaile Átha Cliath. Is mise an Scríbhneoir Cónaithe in DCU i mbliana agus is ambasadóir mé le hÁras Scríbhneoirí na hÉireann. Nuair a thosaigh mé ag scríobh, bhraith mé go raibh sé go maith bheith ag scríobh i nGaeilge mar ní thuigfeadh daoine i mo shaol, daoine, mo thuismitheoirí nó daoine ó mo cheantar, cad a bhí á scríobh agam agus bhí fós náire orm gur file mé nó go raibh mé ag déanamh iarrachta a bheith i m'fhile agus bhí náire orm go raibh mé ag scríobh faoi rudaí pearsanta freisin. Ach anois tá na geataí ar oscailt agus ní miste liom. Seo dán crá. Tógadh le Béarla mé, ní raibh Gaeilge sa teach agus bhí mé i scoil Béarla freisin ach bhí múinteoirí agam nuair bhí mé sa séú rang, Miss McGrath agus Miss O'Grady, a thóg cineál curriculum bunaithe ar an nGaeilge. Bhí amhráin i nGaeilge agus filíocht agus bhí mar chuid de agus bhí deis againn drámaíocht a scríobh. So agus tú 12 ag baint úsáid as an nGaeilge chun dráma a scríobh, Féachann tú ar an teanga i mbealach iomlán éagsúil. An áit ar bhuail tusa le mo dhuine ón raidió, an áit ar shuigh seisean ar a chéad. Bhunaigh mé Reic 5 bliana ó shin mar chuid den Five Lamps Festival. Bhí mé ag caint le Róisín, stiúrthóir na féile, agus bhí mé ag caint faoi cur i láthair filíochta a bhí déanta agam ag Electric Picnic agus luaigh sí go mbeadh spéis aici rud éigin mar sin a eagrú mar chuid den féile agus ní raibh ócáid eagraithe agam riamh ach bhí an-spéis agam in an-chuid filí éagsúla timpeall na tíre anseo in Éirinn a bhí ag cumadh filíochta ar an bhfocal labhartha agus rap agus rudaí nua-aimseartha a raibh an-spéis agam go deo iontu agus mar sin thapaigh mé an deis. Chuir mé Reic ar siúl agus bhí sé san Irish Writers Centre an uair sin, an chéad uair riamh, agus tháinig an-chuid daoine, ceapaim go raibh thart ar 60 nó 70 duine ann, rud a chuir ionadh ar dhaoine go pointe ach léirigh sé go raibh spéis ag an bpobal san imeacht agus lean Reic ar aghaidh go míosúil nó mar sin ó shin i leith. Driofúr, iníon, máthair, altra, múinteoir. Sea, aon rud a théanns i bhfeidhm orm go domhain, is dócha gurb é an scríbhneoireacht an tslí gur féidir liomsa dul i ngleic leis. Tá sé aisteach anois mar like, nuair a thosaíonn tú ag scríobh níl éinne ag súil le go scríobhfá aon rud. So scríobhann tú dán agus cuireann tú amach ansin agus is rud aisteach é ar shlí mar níl éinne ag súil le dán uait ach anois bíonn daoine ag súil le go scríobhfaidh mé rud éigin agus is like, cinnte tá mé bródúil nuair a chruthaím rud éigin iontach ach má dhéanaim iarracht dán a scríobh agus b'fhéidir nach é an dán is fearr a scríobh mé riamh, caithfidh mé glacadh leis sin agus triail a bhaint as rud éigin eile ach tá sé an-deacair agus sin Just caithfidh mé a bheith an-chúramach faoi sin mar má tá drochlaethanta ann le mo chuid oibre, caithfidh mé cuimhniú go mbeidh dea-laethanta ann. Yeah, tá mé fós, bím ag cur físeán ar YouTube faoi sraith dar teideal What the Focal agus an príomhaidhm a bhí agam leis ná rudaí faoin nGaeilge a mhíniú nár thuig mise riamh. So tá rudaí ann a mbíonns ar eolas ag daoine áirithe le Gaeilge ach ní bhíonn siad leagtha amach go soiléir don té atá ag foghlaim. Logainmneacha ceann dos na rudaí nár thuig mé. Bheadh daoine ag rá gur as Tír Chonaill dóibh agus bhí mise like cá bhfuil Tír Chonaill, níor chuala mé riamh faoi Thír Chonaill. Nó Corca Dhuibhne nó a leithéid. Agus just rudaí beaga ar nós an R caol freisin, like ní raibh fhios agam go raibh fuaim difriúil leis an litir R nuair atá sé caol. So yeah, tá mé fós ag cur suas na físeáin sin ar YouTube faoin sraith What the Focal agus bainim an-sult as. Nuair a thógadar go dtí an t-ospidéal thú an lá breá samhraidh úd, baineadh asam gach deoir a bhí ionam.